Kardom don marli, neli men Angtong Ingti, lapen pini labangso alam arjan pen abangke kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council election non het jong na. Halabangso election kachepatedun along neliphan jasemet Karbi Anglong arat kedo-an lapen anparta me Karbi Anglong pen angtan kedo jirpo jirpi Karbi arat atum sitame nangcherap nangchetodunlo. Lasi la kadokave atum aphan neli lamthe isi kachoroji aphan pini arni anta apor kaduri ajok nanglitum aphan pajir longlelang. Lasi pini apor che-en pensi nanglitum nangcherap nangchetodun kadokave aphan neli ning aklongsi pen ahokpet pen nanglitum aphan kachoro alamthe pajirji pusi pini chesiklo. Lasi ladak kachoro alamthe along kechengsi neli kapajir kangtung ke labangke neliphan vote nangkejokvek atum aphan. Hamren a constituency arlo kedo-an a Karbi arat lapen tribal arat, nanglitum aphan neli ning aklong pen ahokpet pen ning ingsamjin pensi nanglitum aphan chorolo. Atheke nanglitum neliphan vote nangkepi labangke khei det longri apharman, mo eso esu akai ahut sitame rengdok rengni det longri abangke thirklong nanglang pusi nanglitum mathalo. Nanglitum aphan tangka sika isi hini nangpi pajir penle nangkenam ta kali, thang ta kali, nanglitum ahokpet det longri aphan kachematha pu ajoine, neliphan nangchinghon ajoine pensi nanglitum vote nangkepi. Lasi la kelong-an a votes 4,561, la-an a votes ke lake ahokpet a votes lo pusi neli ahin pen tame chelakha ponlo. Lasi nanglitum aphan kechengsi kachoro kardom abangke nanglitum aphansi pajirlo lapen nanglitum ning ingsamjin pen nangchodengdun iktha. Lapen adunthu abangke neliphan election kachepate along neli halaso ta pulo, neli bank account along sika 49 vet pensi neli election along kachepatedunji aphan arjapdunlo. Sitame Karbi Anglong arat kedo-an lapen Karbi Anglong pen angtan kedo ajirpo jirpi atum sitame nangcherap nangchetodunlo. Lasi hala nangcherapdun atum an aphan sitame neli choro pajir ingtung. Jasemet abangke tangka maha sitame neli Google account along nangkethapdun, sika isi hini pen kechenglok, sika 5, sika 10, sika 50, sika 100, sika 1000 pen kechenglok. Lasonsi nangkepidun nangpajirdun atum dopiklo. Lasi hala abangphutin abangphitin atum aphan sitame neli ahin pen ke ning aklongsi pensi chorolo. Lapen neliphan chetonglok pen sitame, neli hem vang pen sitame tangka alanglitum akhi adat chepajir pensi ari archim abangke nangpajirdunlo. Lasi lahai hui neli pangrum pensi neli chepatedun unlo. Lasi nanglitum aphan sitame choro pajirlo. Lapen adunthu abangke neli hem vang pen sang, han, kove, bikron, him, sa, sini, kadokave ason amung nangkethon atum an aphan sitame neli ahin pen ning aklong pen sitame chorolo. Athema neli hem halaso ahut alohi kevang dopik, alohi atum aphan lang ejoi sa, ejoi him, e-om kepachidunji aphan sitame nanglitum nangkarchakdun thek apot nanglitum kadokave aphan sitame choro pajirlo. Lapen adunthu abangke election kachepatedun along dak flags, banners, posters lahai hui kadokave adak kenangsot dokok. Lahai hui keprint pen kechenglok, nangkethon pen kechenglok, tangka maha nangpajirdun pen kechenglok, la flags, banners, posters along nangkerapdun abangphu atum an aphan sitame neli ahin pen ning aklongsi pen sitame choro pajirlo. Lapen gari motor, gari motor ta neliphan kedam kevang sungkrungji pu nangmathadun pen alanglitum methang methang amotor akejoi pen sitame, ba anam jumhek pen sitame nangkerapdun nangpajirdun apot alanglitum aphan sitame neli ahin pen suri suri kardom kepajirlo. Lapen kedo kedam kevang ahut ingchir dogi pu hotel along sitame, kulat along sitame, kecho kejun sitame anam nangkhangdunde akejoi pen sitame nangpachidun lapuson ta do. Lasi alanglitum aphan sitame neli ahin pen choro pajirlo. Lasonsi to tangka maha kadokave ason amung pen heloving apotsi nangpajirdun thekthedetlo sitame lamthe isi pen hirjume nangpajirdun, lapen ning nangkachethedun, pi-un nang, hadak council anghoi along ingnidun pen det longri apharman peklemdun nang pu jakong horang nangpidun, lapen Arnam along hirjume nangkehangpi kadokave aphan sitame neli ahin pen tame ning aklongsi pen hala kaprek atum aphan koson ma neli kachoro lasonthotsi nanglitum aphan sitame neli ahin pen choro pajirlo. Lasonsi labangso kachepate along undunvek nangji pu aning aklong pen nangmathadun, lam arjan mate video pen sitame nangselamdun abangphu abangphi atum do, alanglitum aphan sitame neli ahin pen ning aklongsi pensi choro pajirlo. Lapen social media along sitame ketok kelang pen sitame neliphan nangkarchakdun nangkerapdun alanglitum aphan sitame neli ahin pen choro pajirlo. Lapen kaprek kaprek atum neliphan nangparjuje pin pen sitame alanglitum det longri khei aphan chematha pen phone pen adon arap atum aphan phone pen kethan kemum lapen ha adon arap ahem chedamphlut pen kachethan dam kachemum dam kapare dam neliphan nangpachini pin pen sitame alangtum det longri apharman keklem apotsi alanglitum aphan sitame neli ahin pen suri suri choro kardom pajirlo. Lapen ongdung atum don rap ahem chot pu kali, alanglitum arong arong dam pensi kethan kemum dam ta do, ingsamjin pen, arlo pen, jok aphan ta than pachini ponpe pin pen, neli lason klemlo, son klemlo pu cheparo kake pin pen, arlo arlo pen dam pensi kethan kemum dam atum ta do. Lasi alanglitum aphan sitame neli ahin pen suri suri kachoro kardom pajir-iklo. Lasonsi dak Hamren along ko-an ma votes kelong an abangke dak kachepadukdun, jasemet dak nangkarjapdun thip abangke lake dak constituency committee president, secretary pen kechenglok dak songjapo songjapi kedo-an lapen anparta me polling station along a president, secretary pen kechenglok asongjapo songjapi lapen anparta me ha rong angdeng along village level committee along sitame president, secretary pen kechenglok songjapo songjapi la kadokave aphan sitame neli ahin pen ning aklongsi pensi choro kardom pajir-iklo. Lasi neli konane konane, komane komane aphan jongsi kachoro alamthe kapajir jongsi phludut pulo tangte neliphan ning aklong pen nangdiya ponpo pusi neli ning thelo. Neli ke-un an abangke kapalepetji aphansi neli ahin pen bor-i ponlo. Lapen non adunthu alam abang lahelo. Neliphan lapu-an nangkacherapdun, nangkachetodun, neli ke puverlo, neliphan ke rat si nangkangthurlo. Neli methang ajakong avepin pensi rat atum si kadokave nang-arjapdun paksi, rong isi pen sitame ketun kedang kadokave an tame nang-archakdunlo. Laheihui ajoine si neli karjapdun unlo, lapu-an a-vote sitame kelonglo. Lake nanglitum ahirjume apotlo. Lasi nanglitum ahirjume kelong athe ke neli mathadam abangke lahelo. Neliphan ning nangchethelo, det longri khei apharman ke arjaplo, lapen non ephrang kevangji anta arjap thiplang, lapen neli nahok sitame cheterek repin pen arvi ar-e suise pin pen det longri apharman klem pameji pu halaso ning kethe pen ajoine si nanglitum ahin pen tame hirjume ke nangpajirdunlo pusi neli ning theda. Laso apotsi neli non kevangjilang arni an sitame neli chom avedet sita, dam avedet sita, klem avedet sita, neli mongve jong hele nangjap pusitame neli arjap thipji. Arvi ar-e ta suiselo, lapen det longri khei apharman ke neli klem pameji pusi hem pen ta nangkebar, lapen non kevangjilang an arni an sitame neli lasonsi dopo, arjap thipji. Neli election kachepatedun along un-e chotlo. Un-e chotlo puvoiphit sita neli ning ke-oi ke dolo tema, sita ning ke-oi chot, ning kebi abang ave. Lasi ning kethe pensi dolo, non kevangjilang arni an abangke pachunvekji pusi neli kedamtang la counting jutdet pen election kachepate angthek langdet aphi sitame ning ke-oi chebikoksi kaprek arni abangke keklem kedam ke chengphitlo. Meeting mei ke, kedo abangke chengphitlo, keklem dam chengphitlo. Lasi ning kethe kedo ajoinelo. Lasi nelitum ketheklong abang lahelo. Non labangso a-election along ongdung nelitum a-votes kelong ke lake jasemet ke lake Karbi tribal a-votes nelitum kelong ongdunglo. La kelong ke ongdung athe abangke lahelo. Dak Karbi pen tribal arat kedo-an abangke non aning kethe dam abangke lahelo, APHLC asong abangke det longri khei apharman abangke klem pamepo, pajokponpo pusi aning kethe dam. Lasi halaso aning kethe kelong apot ke nelitum ahin pen suri suri akardom pajirlo. Lapen laso ning kethe abang ke nanglitum ning thenaknedetji pusi nelitum ahin pen ke lamchak pilo. Lasi non kevangjilang arni an sitame nelitum kabor-i along, nelitum ning kethedam along, nanglitum sitame nang-odunri, nang-arjapdun thipnon pusi neli ahin pen choningri ingtung. Athema nelitum ahin pen ta arjap thippo, lasi ilitum abang ke pupu tame chi-o nangnelo. Arjap thip nang lapen lapule itum kengkam abang ke chejor apet nang. Athema nelitum det ta un-e, nanglitum det sitame akesung doji, lasi ilitum kadokave sitame itum ingkling isi pen le non ephrang an tame dam nang. Lapen nanglitum aphan non kejutsi kachiningri kangtung abang ke lahelo. Don atum rap atum, dak Karbi Anglong sitame song party kadokave ke dopik. Puvoiphit sita non ephrang kevangjilang arni an abang ke la APHLC asong aphan le ilitum kadokave rat det sitame hirjume lapen ta karchakdun abang ke laso asong aphan le pivet nang. Laso asong aphan apor pisi nang, APHLC asong aphan ilitum avarsai pisi nang, apor pisi nang. Kadokave party do-an aphan ta itum apor pilo, avarsai pilo sitame itum adet longri ke lapu-ansi dokoklo. Lasi pupu chesorsa se pin pen, pupu alam mathadamde pin pen la APHLC asong aphan chomat dak si nang. Batai isi apor pisi nang. La batai isi apor pi pen, avarsai pi pen kopi along theklangpo ke? Hala itum lang tungte ma? Halaso angdeng along ilitum chomat dam ingtungte ma? Lasi kadokave rat det kedo-an aphan sitame chiningrilo, ning kethe abang nangdodun-ik tha. Lapen nelitum mo kechokche kelele adim along abang ke nanglitum nangkhindedun pu kalisi, nangpachokdun, nangpakengdun pu abang le nangklemdun non, nelitum ahin pen tame chodengponpo lapen arjap thippo. Lasi APHLC asong aphan nanglitum ning kethe abang ke ingtonri non, lapen ansose ahirjume ansose nangkarchakdun thuji aphan le chesik non, lapen nelitum keklem kedam tame ansose kechepangtang thuji aphansi nelitum ahin pen ke klemponpo. Lasi pini labangso alam arjan along abang ke lahelo. Nanglitum kadokave neliphan nangkacherapdun ason amung pen kechenglok, lamthe pen kechenglok, la pangrumpet pen bang ko-an ma nangkacherapdun atum an aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan ning aklongsi pensi choro pajirlo. Lapen non kevangjilang arni an sitame nanglitum ahin pen nangarjapdun thippo, nangarchakdunpo pusi neli ningthelo. La ningthe lamthe pajirsi neli lamthe pini an ke ingtonkoklo. Kardom.